Zomi a kuamah peuh u le nau, tuni in ah Sia Go Van tawh The Layman's Hub ci-in ah tangpi tangtate i muhna tawh kisai in ah Christian Ethics and Morality, Khristiante i thucin le nunzia tawh kisai in ah kikupna, holimna, khenpi nihna, episode nihna gen thei dingin ah a nungta Pasian in nuntaknate hong pia in ah, a thu hun hoihte hong piak manin ah nakpi takin Pasian tungah lungdam ko masa hang hi. Nung in ah episode 1 ah Khristian thucin le nunzia i cih pulakna a tomkimin i nei khin a, tu in ah a cingtak zaw deuh, a thu vuicing zaw deuh in ah, a detail zaw deuh in ah kikupna a ban sunzom to thei ding i hih manin ah nuam hang cih tua zong hong gen nuam kik nuam ing. Theihsa mah bangin ah hiah Sia Go Van pen tu laitakin ah ei Zomi sungah Lai Siangtho lam ahi zongin mata, Christian ethic lam ahi zongin ah a kivak mahmah laibu zong tampi tak a na gelh khin ahih manin ah ama i thutheihnate, thungaihsutnate le thumuhnate tangpi tangta theih dingin le tangpi tangta i telsiam dingin ah amah tawh kikupna hun a lai hi hang cih tua meihsetna khat a tomin kinei kik nuam hang cih tua hong gen nuam ing in ah, tuni in ah leitung mite i muhdan le Khristian muhdan tampi a kibang lo zong om, a kibang zong om ahih manin ah tua kawmkal ah ei Khristian hihna tawh leitung mite sangin hoih zaw deuh ding maw, ahih kei leh leitung mite tawh kibanga nungta lel ding maw, ahih kei leh leitung mite i zuihzawh nangawn pen ei thu um mite in ah zui lo ding lel ding maw cih dan khawng ahi zongin ah i ngaihsut theih dingin ah tua a thulua a guan nuam hi hang cih tua hi hen la. Nung in ah i gensa mah bangin ah Sia Go Van, Khristian ethic ci-in ah pen khenpi thumin khen ve hangin, a khatna pen a ngahzah bulphuh a thugenna, ahih kei leh thukhensatna ci ni maw, in a result zui a, ahih kei leh a consequence zui a, a hoih le a hoih lo, a man le a man lo khensatna ethics nam om in ah, a nihna leuleu ciangin ah thukhunte, paizia ngeinate, ngeina dante zui a nasep dan. Bangbang a ci zongin ah hih i ngeina ziate pen i zui lehang kikhial lo pen hi cih san dan a zui a, a hoih le a hoih lo, a man le a man lo muhdan nam khat. A thumna leuleu ciangin ah ei character base ci ding maw le, ei pianzia hoihna zui a thu a man le a man lo, i suahpih, i pianpih, a khial a khial lo, a sia a pha theihna zui a ci mai ni. Tua bangin ah khen ve hangin tuni in ah i thu kikup ding thulu pen ahih leh result, ahih kei leh i ngahzah zui a thuman hi, thuman lo, a result a hoih leh a sep pen a hoih hi a ciaptehna, ahih kei leh a result a hoih leh a nasep pen man hi ci-a tua tawh kisai in ah bulphuh nuam hangin mataw. In tua tawh kisai in ah hih consequentialism, ahih kei leh a ngahzah zui a, a phi zui a etna le a phi a ngahna a piang thu tungtawna ama i nasep khensat kikna, ahih kei leh ama i gamtatna, mi khat in ah a nasepna a gah zui a pen ama i sepdan pen hoih hi, hoih lo hi cih ciaptehna ci ni mataw. Tua tawh kisai in ah leitung mite in ah bangci muh a, ei Khristiante in ah bangci kalsuanpih thei ding, sia nang a intro dan khat ahi zongin mate nong gen beh thei dia cih tua siapa, Sia Go Van gensak ni le, lungdam hang ei le. Lungdam ei, Sia Suanpi. In a nunga bel hih tatzia tawh kisai a kong hong bangteng om a, bangteng hiam cih a huampi a genna tungtawna thu kikupna kihona nei hangin ah tua pen lungdam in tua tawh zom ni. Tua i zop ma deuh in ah a diakin ah biakna lam gimnam den a i cih takah Khristian gimnam zaw deuh a gen hi teh a kikal ah kal helh pakin ah, minute 5 pan 7 ciang bang a kikal helh khat hong gen, hong sung nuam pak ing in ah. In a nungna i gen dan mah banga i Khristian te mit pan, Khristian te zia pan a etna hi deuh ahih teh, pawlkhat in ah Khristian i hih takteh hih tatzia, nunzia cih khawng zong kisam nawn kei, kul nawn kei a ci pawlkhat om in zong, tua zong lah nuam kisa in zong, kizui hen in zong dik kisa in. Tatzia tawm khat gen le hang, a thalawh dana kigen pahpah in ah. Tua tatzia a gen deuhte bang pen thu tuampi, upna le Pasian hong hehpihna le lametna pana a pial dana hong kingaihsun in ah. Tua pen dektak lo hi cih tawm khat gen nuam in ah. Biakna khat ahih leh, biakna khat ahih leh, tua biakna in ah mel ken mel puak thum nei. Khatna a up bang, a biak a pai uh a up bang, a up uh kua. Khristian te bang ahih leh classical Trinity, Tothum Pasian a umte bang ahih leh classical Christian Trinity a umte bang hi lehang, Pa, Ta, Kha Siangtho. Tuate tua up, a up Pasian, mate, tua Pasian tawh kizui a, mihingte hong it Pasian, na khempeuh piangsak ahih kei leh mihingte mawhna pan hong tankhia ding, ahih kei leh mihingte hong tuam, hong hlawm, mate, hong kem Kha Siangtho lamlak cih dan, Pa, Ta, Kha Siangtho, Tothum Pasian. A up uh om. Buddha bata te bang ahih leh a up uh Gautama Miatsua cih dan a, biakna ahih leh tua a biakna i up, a biak a pai uh kua cih om. Biakna pongpong ahih leh. A nihna ah tua a up uh a biak Pasian, ahih kei leh i biak Pasian kua hi a, bang hi a cih khit takteh, tua i biak Pasian koici banga bia ding, koici banga biakna paina nei ding, mate, biakpiakna, sumpi piakna, gentehna banga tui kiphumna, a nau apna cih dan, a tua dan sum seh sawmkhiatna cih a kipan sumpi piakna, a dan om ci ni, biakpiakna, thungetna, mawhpulakna cih a kipan dan, rituals nei, nekkhawmna mate, baptism, tui kiphumna cih dan, dan le zia. A thumna biakna khat ahih nak leh tatzia nei. Bangci tat ding. Tua ciangah biakna khat ahih leh teng thum kikhen thei lo. Biakna khat, biakna bucing hi, biakna bukim hi a cih leh teng thum om. A zenzen in ah hih teng thum ah tatzia a gen lo, tatzia thupi a sa lo biakna ahih leh cult kici maw. American history bangah cult tampi tak om ci ni. Tua le cult kici. Tua ahih manin ah hih kikhen thei lo tatzia om hi ci. In ah Christian te in ah i gen tak ciangah thupiak 10, Ten Commandments, thupiak 10 pen kinawlkhin nuam pahpah diakdiak Zomi Christian te zong hi in ah a kinawlkhin thei lo hi, thupiak 10 pen maw. In ah tua thupiak 10 te pen a tawntungna hi in ah, eternity, a tawntunga a kipna, Pasian bek bia ding, nu le pa zahtak ding, mi that lo ding, mi zi mawh tawmawh lo ding, mi na deihgawh lo ding cihte pawl pen a tawntung thu ah Pasian hong piak hi in, tua thukham 10 pen Israel te in ah tua thukham 10 a zuih zawh uh tak ciangah Pasian maipha a ngah uh hi loin, Pasian maipha ngah uh in ah Egypt gam pana hotkhiatna a ngah khit uh takteh, San Tuipi kan un ah Sinai mual ah suahtakna a ngah khit uh takteh, Pasian in ah muvanlai bangin ah note pen ka kha tungah hong pua in ah, keima thu tawh, keima deihte lah note hong honkhia hi. A zenzen in ah kei nong biak, kei nong bia ding uh hiam ci a, a mite kal in ah Moses mah makai in, Moses a mite kiang gente a, Jehovah Pasian mah bia ni ei ci a, a va pai toh kik tak ciangah Pasian tua ahih leh ci-in hotkhiatna ngah khit ciangah, Pasian hehpihna tawh suahtakna a ngah khit tak ciangah, tua ahih leh kei sunga om ding mite pen ut banga hi thei lo ding ci-in thupiak 10 na pia in ah, tua pen hehpihna suahtakna ngah khit ciangah a kingah pan thupiak 10. Tua mah banga Zomite in i paktat mahmah Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10, a neu 8na bek kisim in ah 10na kisim loin, Pasian hong hehpihna hangin upna tawh diktanna i ngahna pen, a ngimna pen Pasian in bang hiam cih leh, tangtawng pek pana a ngimna pen gamtat hoih, gamtat pha tawh nuntak hoih neih nadinga tangtawng pek pana a ngim in ah, hehpihna hanga upna tawh diktanna i ngahna a hang pen Pasian tangtawng pek pana gamtat hoih, gamtat ding, lim le mel a nei dia na gelna hi ci hi. Tua pen a kal hong kal helh pak ning in ah, Christian perspective ahi te maw in. Hehpihna i ngah khit takteh, upna, hehpihna hanga upna tawh diktanna i ngahna a hang Pasian i deihna pen bang hiam cih leh, tua diktanna ngahte pen hehpihna huang sungah a omten mi mawkmawk hi nawn lo cihnopna a gen nuam hang ei. In tua teng cin hi ei na, minute 5 pan minute 7 ka cih leh tawm khat hong sau pian in ah. In ah nung nipi a tawm khat tua nong gen pen behlap, nung nipi zang tampi tak gen in tawm no khat behlap lai le hang. I ngah zah ding bang, bang ngah ding hi khentat le hang. Hi ci na khentat in ah, hi ci na gel le hang. I ngah ding bang, a tamzaw thukimna, a tamzaw lungdam nading, mite lungdam nading, a tamzaw nopsak nading tawh khentatna hi na. Tua i khentatna tungtawna i hamphatpih ding bang, a met i ngah ding bang, tua tungah kingai na. A man ah tua i ngah ding pen tungah a sia a pha cih sang i ngah ding tungah kingai na, thukhentatna hi ci maw. A hiang pawlkhat leuleu in tua dana a tamzaw lungdamna le a ngahzah bulphuhna i cih sam hang bangbang ahi zongin ah, tua dan hi miaimuai kei hen la, dan le zia khat mah zong nei leh hoih ding ci. Pawlkhat in tua zong gen. A hiang tua nangawn ah zong a ngahzah mah i ngah ding bang, i hamphatpih ding, i lemlawh ding bang maw, bang i ngah ding bang, a met i ngah ding le bek hi cih dan maw. Tuate a thupi pen a bel leitungah nuntak sungah lungnopna zon ding, lungnopna ngah ding mah thupi pen mah hi teh, mimal ahi zong, a tam mipi ahi zongin tua lungnopna ngah nading, tua mah hi veve hi a ci nuam uh. Idea in ah tua teng nung nipi a i gen teng le tua teng tawm khat behlap nin, tua khit teh bel kiho toto leng hi lo dia. Nung nipi a i gen na ban a mata, tuni a i gen di pen ngahna tungtawn in ah nasep a hoih le a hoih lo, thu a man le a man lo, paidan cih om nawn lo in ah, a zia tong kul nawn lo in, a ngah dan, a phi ahih kei leh a gah ahih kei leh a sepkhiatna a hoih nak leh ama i sep pen hoih lel hi cih thu khinkhaina ahih kei leh thu ngaihsutna dan suak ve maw. In lam khat pan ci lehang bel i Lai Siangtho sungah thupiak 10 sungah bang zuau gen kei un, midangte a dingin ah a siatna di bawl kei un cih bang dan om in, ahi zongin ah tua dante pawl nangawn ah pen hih a result bulphuh a thu khinkhaite ahih kei leh a consequentialism khinkhaite in ah bangbang ahi zongin ah khemna khempeuh a sia hi khin kei. I khemna hanga a piang thu in ah siatna a piansak sangin ah hoihna a piansak zawk nak leh zuau themthem gen zong sia lo hi. Cihnopna bel Abiahangte, Abrahamte khawngin zong ama i zite khawng nangawn a sanggamnu hi cih a melh pian dan khawng ahi zongin mata in hoihna di a piansak zawk di nak leh pen bel tawmtawm zong a zulhzau pian ci di maw le khat in ah gen pian lehang zong hoih lel ding hi, sia khin lo hi cih ngaihsutna bulphuh a hih ethic a hong om ci ni e. In tua danin gen lehang kigen thei le kilawm in, tua hi ciangin dena na gen mah bangin ah hih thu ngaihsunte in ah ahih kei leh mite i thuakna a tawm thei pen ahih nak leh mihingte i nopsak nading a piangsak tam pen ahih nak leh a tawmna ci mai lehang le mihing khat i nuntakna a hu zo ding ahih nak leh hih pen bel a man kei zongin a result hoih zaw ahih manin ah a hoih hi. Ngaihsutna bulphuh a a om dan hi ci lehang a kigen thei dia sia? Ina lungdam ei. A hoihna le na pongpong bel a hoihna le hoih lohna om. Ina a thahatna le a thanemna om ina. A hiang hi a ngah zah, a met bangzah ngah ding cih pen bel a za deuh ah, Christian ethics, Christian te a dan a bel hi lo zaw maw. Hi lo zaw ci ni in, tua bel maikal lam a i pai, maikal lam a kihona dia hi in cin. Christian ethics a bel Pasian kiang pana hong pai divine command, Pasian kiang pana hong pai moral value, a sia a pha, a hoih, a deihhuai, a deihhuai lo cih pen Pasian in ah a principle pi, a thumungpi hong pia ci ni maw. A thumungpi hong pia hi na. Tua pen bel Christian ethics, Christian tatsiate i bulphuh hi zaw deuh. Ahi a, tua pen zong Christian ten zang lo maw ci leng nakpi taka zang. Bang hang hiam cih leh mihing pianzia pen a met bang ngah ding cih nakpi taka kizangin a diakdiak Congregationalism a zang Baptist te bangin zong hihte khawng mah zong nakpi taka kizang khawm ci ni. A thahatna ah a tamzaw nopsak nading le a tamzaw lungkim nadinga thu kivaihawm ahih tak cianga a thahat, ahi hang a thanemna leuleu ah mici tawmte adinga thu ngaihsutna sakna om lo. Minority rights, minority voice ding pen tua in ah mun nei lo, a tamzaw thukimna hi ta ih ciang maw. Tua ahih manin ah tua nong genna tawh kisai masa in ah i met nading, i hamphat nading ahih kei leh i kungmui i tun nading ahih leh zuau i gen zong phamawh lo, a thupi ah kungmui tung ding. Gentehna a masa, Nazi Hitler lai, ama i National Socialism propaganda a thu, ama i policy teng a tangko, Goebbels a kici khat om in ah, piancia i wunci dan suak lo dia, i Kawlgam bang hi leh, Tadian man thoh pian i a, a makaipi cih dan. Hi America i omna bang ahih leh White House thugente cih dan hi lo dia, ama ding zong thugen mate, pyo i su khui si tu thugen. A kipat cil pana amau i ngimna tun nadinga a kipat pan zuau tawh pan, zuau gen, zuau tawh pan. A masa zong Germany cih khawng pen mipil gam hi in um lo. Ahi hanga a zuau mah gen gen, a zuau mah gen gen, gen gen in ah a tawpnate tua pen a sawtte hong hi hi maw. A diakdiak in ah Jew minamte le German-te a kilamdanna, Jew-te pen zuau bekbek phuak in ah Jew-te damdam a hih toto, a tawpnate a taktak sa ci ni. I gen nopna ah Aryan minamte pen mi siangtho minam lian hi in ah, hih Jew-te khawng, tua Slav-te khawng pen ei sanga a niamzaw hi in ah, ut banga i bawl pen justify khial lo hi. Bang ci ei pen nam lian hi zaw hiam. Tua mah zong hih America sal mivom mikang lai-ah zong mikangten tua mah zong a ngaihsutna uh na nei in ah, midangte nawlkhitna pen tua tungtawna diksa ci ni. I gen nop ah a goal a tun nading, German-te minam lian hi in ah, Jew-te pen minam neu, a kangte pen America bang le a kangte pen minam lian hi in ah, a vomte pen sal ding mah Pasian i koih in a taktak hi lo. A yang a goal uh pen minam lian le minam neu kideidanna a tun nadinga tua zuau gen ci ni. A ngahzah a met ngah nadinga tua a dama a kizong zanga tua zong a justify cih tua zong a kizatna mun om. A nihna ah dena na gen, gentehna banga Germany mah tawh genteh lehang, Hitler in ah SS Gestapo te in ah special palikte in ah mi a zon uh takte cianga Jew te khawng a zon uh takte, Jew te pen na veng hih vengah Jew minam na thei uh hiam, om om hiam ci-a dong ding in ah, a zenzen a om gegu ahih kei leh thei gegu pi a, thei mah ing ci-a i dawn leh tua Jew te innkuan pulsi ai gam uh hen cihna tawh kibang. Ahih ciangah tua lai munah Khristian khat hihna tawh thuman gen ding maw, ahih kei leh thei lo ci ding. In tua lai-ah Dietrich Bonhoeffer bangin ah bang na gen hiam cih leh, tua thu hong dongte, tua thu hong dongnu, tua thu hong dongpa pen thuman tawh a kilawm hiam, a kituak hiam, thuman thei dingin amah qualify hiam cih hi mawk ahi ve. Thuman thei ding level ahi hiam? Tua ahih kei leh thuman gen kul lo hi ci bilbel. Kawlgam ah zong tua bangmah galkap mangte hong hat laitaka hih lai-ah sang naupangte om hiam, tuate om hiam ci-a a dot uh takte om hi ci leh pulsi ai gam uh hen cihna tawh kibang. In hong dongte mi a kana hih lai-ah tua om hiam, tua na thei kha hiam ci-a hong dongte pen thuman a thei dingin ah amau a kilawm uh hiam, a kituak uh hiam, a kituak kei leh thuman gen kul lo hi. Zuau gen ding bel na ci loin tua thuman tawh tua nu tua pa kituak lo hi, kilawm lo hi. Ahih kei leh guta khat hong pai in ah khuasung mite in ah thah dinga vuak ding hong delh hen an in ah en mu, a ta a bukna zong mu. Tua pen ei kiang tun takte hih lai-ah mi khat a tai na mu hia a cih leh koici dawn ding. In ah Kawl phungzi khat in bel bang na gen hiam cih leh, tua a dotna, a dinna, a muhna, a dinna mun, a dinna mun pana gutapa a muhna, a bukna, a muhna, a taikhiatna, a muhna pana kal khat kisuan phei in ah hih lai mun pan bel mu keng ci ci. ဒီနေရာကနေတော့ ဘုန်းဘုန်း မတွေ့လိုက်ဘူး ci. A masa a dinna pan bel mu, a masa a dinna pan mu. A hiang tua pana kikhin takte mu lo ci. A hiang a kidop huai ah, a lauhuai khat ah kei a kipan tua pen zongsak khet loh ding le ol taka lak het lo a, serious taka ngaihsut hun takte thuman gen a kul lohna gen loh ding cih lampang hileh, tua lo pen bangci hiam ah leitung pen a hun tuampi khat hi na. Tua dana kiphelh nading pen baih mate kei a kipan baih in a hiang, hih thu tua nong dot takte tua pen om thei hi ci maw. Nong dot conversation, nong thusun nopna kong dawng kha hiam thei keng ei, Sia Suan. Hi mai. Hih tuni-a i thugen bel a tamzaw adinga hoihna a pia, gamtat luhekna nasepna ahih nak leh tua pen man hi, right maw, wrong lo hi cih ngaihsutna dan khat hong suak ven cin maw. In tua tawh kisai in ah, ahih kei leh hih ngaihsutna a advocate phadiak pen bel British philosopher maw, Jeremy Bentham in ah, "The greatest good for the greatest number" ci-in, a tamzaw adinga a hoih penpen na pen a man hi pah hi. Bang dan, sep dan, bang gamtat dan cih hi lo zaw in, a tamzaw adingin na hoih a pian nak leh, a kisep theih khak nak leh, tua a tamzaw in noptuam a ngah nak leh, tua pen na hoih a san ding hi cih lampanga aman na na khinkhia in, na na gen in. In tua dan in ah, tua tawh kisai in ah, tu laitak bang zong i tuahkhak thu tampi om. Gentehna in ah, gam khat ah ahi zongin ah, mipi adingin ah a hoih ding ahih nak leh, en sup, ahih kei leh kumpi a kikhel a gam hoih nading ahih nak leh, en sup thuakin sih thuak maw, ahih kei leh inn le lo tal lawh maw, cih bang zah dan zong san dan om thei ding dinmun in om le kilawm in mataw. Bang hang hiam cih leh a tamzaw adinga hong hoih zaw ding ahih nak leh tua nasep pen man hi. Mihingte i hoih zawk nang, mipi hoih zawk nang ahih nak leh, tua inn khat inn nih, mimal khat mimal nih i nuntakna a piak, ahih kei leh inn khat inn nih i a inn le lo a katna hangin ah buaina gen tham lo hi. The greatest good for the greatest people ci-in ah, a mi a tamzawte i adingah a hoihzaw ahih nak leh mipi individual in a thuak ding pen bel phamawh lo hi cih lamdan hong kawk le kilawm in, tua tawh kisai in ah, hih political point of view panin ahi zongin, mate, leitung ngeina paizia dan panin ahi zongin ah, US i gam hoih nading ahih nak leh hih mite ahih kei leh hih huate ahih kei leh a supthuak ding hi, ahih kei leh a piakkhiat ding hi, ahih kei leh a kipumpiak ding hi, tuate a sep loh ding hi cih bang dan sandan om thei. Tua theory dan khat hong suak ding ci lehang, tua vive danin hileh mimal a pawlkhat adingin na lo lo ding hiam cih dan khat hong suak ve maw sia? Hi mai. Kinopna mimal pawlkhat in na na thuak velval dingin ah, a nuntakna zong kisiat lawh mai thei, sih lawh mai thei. Ahi zonga tua a sihna pen mipi adinga si, mi a tamzaw i noptuam nadinga a nuntakna pia cih bang danin ah, tua dan khat ngaihsutna sandan hong pianna thuguipi hi ci lehang kigen thei lo diam mate? Kigen thei in ah, tua lai mun, tua mun mah hi ei. A diakdiak, biakna lampang pan a divine command ethics i cih mai kal ciang i gen ding lakah, Christian perspective pan a tua lian mah, Christian te i prophetic voice i cihcih, Christian te lunghimawhna pen, Christian khat, Christian muhna pan a lunghimawhna pen tua a lian a bang om hiam cih leh, a met bek ngah ding hi lehang, tua gen a i gen moral value i cih, mihing khat i manphatna, ahih kei leh a diakdiak justice, tayamyata cin mate, a thanemte a dinga Pasian maipha a ngah nading uh om thei lo e. Pasian maipha hong piakna, Pasian in hamphatna hong piakna, Pasian in ama i lim le mel i kenna om kim tek, Pasian in mi kim a lim le mel, ama lim le mel hong piakna om in tuate bangzah dong hiam cih leh, Khristian te khianthawhna ah midang khat sungah, na sunga teng Kha Siangtho ahih kei leh Jesu lim muhna ah a neu pen tungah na bawl uh pen kei tung bawl hi uh teh ci i cianga, tua lai munah Khristian lam panah i lunghimawhna pen a tamzaw lungdam nading, a tamzaw hamphat nading ahih kei leh a met a tam ding cih bek ngaihsutna pen a buaihuai ah a sia a pha i manphatna, a dik a dik lo i manphatna, ki-itna, kikhualna, kihehpihna, liangko kikimna cihte tuate i mun ding om lo suak ve. Tuate i mun ding om lo inah bang hiam cih leh a met i ngah ding nak leh bangci banga i sema i ta zonga phamawh lo, a lampi phamawh lo. Mi pal kha, mi sui kha, mi i tuat kha, mi i sawntuk kha, ahih kei leh i pal kha, lamkhang khawngah i nawk paih kha om le zong tuate thupi lo. A thupi pen bang hiam cih leh i goal, i kungmui tung ding ahih kei leh a met i sawm, tua i tun nak leh tua i pal khak pen phamawh lo hi cih lampang tung ahih cianga hi a diakdiak a hi naingan hi, hi gamvai, minam vai, a vaihawmte i zat deuh ci ni, mathematics, ganan tuat dan tamzaw hi suak ve hi, hi pen ganan tuat inah. Tuate tua tawh kizom pah a ka lungsim sungah om inah ka kigin het loh khat ka lungsim sungah suak didin ganan tuat hi cih tak ciang gentehna a kizat theih laisiah, man a neih laisiah, man nei cih zong hi ten nei e maw, gentehna bang, mi khat pen a kizat theih lai bek man nei. Gentehna bang kei bang company lian khat nei, nang bang pen ka executive director hi ding inah, nang pen siam cih taka siam, company zong khangtosak. A hianga hun khat takte bang hiam khat sepkhialhna khat hong nei lecin, a beisa na sep khempeuh, a beisa nong kipiakna khempeuh pen ngaihsun nawn loin, tua na khialhna, tua na sepkhialhna, tua pen serious mahmah, na hihkhialh, na sepkhialh, tua tawh kifire lian ding cihte pawl hi, hite na nei e. Tua in zong biakna sung zong tampi tak hong lawh veve leitung mai ciam maw. In tua pen ka kigin het loh khat hi na. Second World War gen pak lai ni ni. Second World War tua nong genna tua kisai a Britain te le USA te na Germany Hitler a vik uh tak cianga zo nak zawh mahmah. A hianga tua laitaka a thu ngaihsut khat uh pen bang hiam cih leh gal bei mengmeng henla Hitler surrender mengmeng le Hitler in hong lel uh ngei ci mengmeng le tua pen gal veng baih ding, gal zo baih ding cih ngaihsutna khat om ahih cianga nidanga pen a gal le a gal kikap kim lai pen mipi zong a vut a vai hong suah kha mawk uh e. A hang pen bang ngimna nei hiam cih leh a mipite vut le vai suah le a mipite awng le Nazi Hitler te na a mipite aw za le kikapkap kul lo a hong lel uh ngei, surrender nung ei ci dinga galkap mang pawlkhat in ngaihsun ahih cianga a vui a tang tawh galkapte bek hi lo in a khua teng khawng a vui a tang tawh vik un a, a diakdiak Britain le US pen Dresden a kici Germany khua nisuahna lam Berlin tun ma a min sia pek maw e maw. Gal a bom tan tampi tak Royal Air Force ten tan tampi tak khiat. Tua cianga American Air Force ten zong tan tampi tak khiat in a Dresden khuapi pen vut le vai suakin tua lai-a mi tampi tak si in a tua lai-a a si tampi tak pen civilian banah refugee hi in tua pen tu dong a kisuan lah mahmah na khat uh ei ve. Britain te le US te a hang pen gal veng mengmeng le Hitler surrender mengmeng le cih tua lampang pana ngaihsut uh tak cianga galkap mang khempeuh zong hi zenzen kei. Galkap mang pawlkhat in hih danin a hih mengmeng le hang gal veng baih ding cih tawh a na hi uh tak cianga tua lai munah a result ding bek na in khauna a totna lampi pen khial khau ahih cianga amau le amau zong kingawh kei dan uh hi na, England ten American te ngawh, American ten Britain te ngawh cih dan khawng tua om ngei na. Tua nong genna tawh a kituak ding hiam thei loin, tom gen pak leng i kungmui tung dingin a tampi in a hamphat dingin i met nading ahih nak leh kua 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 khual nading zong om lo. I nawk man nawk ve ni in a, i phut khak man phu ve ni in a, i tuat man tuan ve ni, i sik khak man zong i sik zong om ven cin. A thupi pen a, a ngah, a me, i ngah ding bang, i hamphatpih ding bang, tua thupi zaw, tua i tun ding nak leh cih hi in a, tua lai munah i gen nop, thukhualna, ki-itna, mihing manphatna, tuate i mun ding, tuate justice tiam ni a ta cin cih, tuate i mun ding bel om lo mang, a mang tawh bel kibang mai ve. Sau kha pah pai. Zak nop ei, zak nop ei. Kei telna dan in a, hih thu ngaihsut zia, thu pom zia, thu khinkhai zia e pen kua kua in a bang a tuak zong in a kei a dingin a hoih zaw, ahih kei leh mi a tamzaw a ding a hoih ahih nak leh, ahih kei leh ka mite a dinga a hoih ahih nak leh, ka mipihte a dinga hoih zaw ahih nak leh, lamsak lamkhang ka ban kha zongin, ka phu kha zongin sem ding cih tua dan ngaihsutna hong suak ven cin maw. Kawlten zong bel tua dan khat, paunak khat a neih khat om in, kua kua a si zongin kei ka sih kei le phamawh kei cih khat maw taw. Tua dan tawh hong kinai ve maw. Kinai na tua lai-ah, dena na gen kha, ethical egoism cih zong, tua zong pah kihel mai, Sia Suanpi, tua zong hel ding hong phawksak ciang ka lungdam ei. A tamzaw thukimna paulap kawm mah, mimal aiteng vai zong hi pian veve maw. Angsung vai zong, angsung vai ah kei ci thei peuh leng, kei tuah pah peuh leng, bangbang ahi zong cih zong hi mai, lungdam ei. Aiteng vai le aituam vai, angsung vai mangngilh kha dektak hang in ah, tua nong khiat, nong lotkhiat tua thupi ei, lungdam ei. Lam khat pan gen bilbel le hang bel, business theory hoih mahmah khat le suah bilbel ve maw. Ai ni, sipuai theory bel mi a ding pen en i ngah theih nang cih lampang hi bilbel in ci ni. In tua tawh kisai in ah, hi ken hih tawh kisai in ah, ei ken a tamzawte i hoih nading ahih nak leh cih khat hi. Tua kisai ken ka hoih ka sak mahmah khat, Michael Sandel in a gen thu khat, ama i gentehna khat mah tawh gen kik leng. Gentehna in ah mi nga ci ni, meileng lampi tungah tuangin, meileng tawh tuangin, tua a meileng uh pen kikhawlsak thei nawn lo, a brake sia hi ta. Tua le a gal a tut le hua a meileng lampi ah a mailam ah mi khat a meileng lampi ah ding. A tua pa pen taih phei hen la hi leh tua pa si ding, ahi zongah a meileng khawl ding. Tua ahi kei leh la tua a meileng pen a steering bel a hoih lai ahih ciangah a steering hei hen la lam kiangah hei khia leh a meileng kibung dingin ah a sunga tuang mi nga teng si mang ding. Tua dinmun ah om, i om tak ciangin ah thukhensat ding bang hi lehang, ahih kei leh a ei a om kha ding bang hi lehang, tua a mi khat taih dingin ah hih mi ngate nungta zaw ding maw? Ahih kei leh a mi khat pen sep a nuntakna hu zaw dingin ah a en pen a mi nga teng pen sih thuak zaw ding maw? Cih dinmun dan khat in ah gen, den a na gen takte Nazi Germany te bang, British te le US ten a gam a hong lak khit uh tak koi a dinga kua in sup thuak lo zaw ding cih hi in ah a sup bel sum tuaktuak, a si khat le nih bel om hamtang ding cih bang dan khat in ah, thu ngaihsut dan khat om in cin tua khat, tua dinmun hong tun takteh hih thu ngaihsut zia pen a phi bulphuh a kikhensat nam hi in ah mi a tamzaw a dingin ah nuntakna a pia zaw hong ta om tak ciangin ah mi khat a si zong a phamawhsak lohna nam hi. Cih dan khat in ah a tom in ah, gentehna khat gen ni in ah kong sun uh lai khat pen tu laitak pen USA ah, ahi zongin ah leitung mun tuamtuam a tung Zomite i tuah thu pen i Zogam sunga i khamtung sunga om lai-a thu dan hi loin naupangte pen thu kihilh thei lo ci mawk in thuhilh ding pen uk pha lo ci mai ni. Lam khat panin ah parenting and education, tate innkuan sung pattah zia le pilna sinna, tua takah naupangte thu kihilh thei lo ci-in ah a laisin ding nangawn uh hilh uh lo, inn sungah a zuih ding uh thute nangawn hilh uh lo. Amau adingin ah a hoih zaw ding hi napi in ah genpih thei lo, kigenpih uh lo. Bang hang hiam cih leh a result pen tu tawma pen amau pen ut lo hi mawk ahih ciangin ah hih teng dinmun ah a phi pen a tu tawm le a hun sawt ah a ngah zah a gah i sepkhiat gah a en veve lakah a tu tawma pen masakhuai zaw ahi hiam khat veve. Ahih kei leh bang thu le bang late ciangah supna, natna, gimna hun tom i thuak zongin ah hun sawt a dingin a hoih zaw ahih nak leh a hun sawt lam ethuai zaw hiam cih tua dan tawh kisai kei ngaihsut dan khat om in nang bang na ci muh hiam uh sia tua. Mailamah bang i ci tam thei khan tu laitak bel a leitung bup zong hi in cin i technology zong ong to lakah i technology pi zong hi in tuate hun i kipiak zawh lohna zong hi in tuate ei a nu le pa mahmah in zong tavuan i lak lohna zong a thu a bel thei napi hangin ah hun pia zo lo tuate zong lah tuate hi gamhau gamnuam a tungsate zong i buaina khat ah i tate tawh i kihona ah kampau mukpauna le laitan pilna tawh zong tua zong ong liang dal pawlkhat om in cin ong to maw, ei ong to challenge ong to thu tampi tak om in cin tua cu tua om cin in a yang tuni a hi i genna tawh gen di le hang den a gen mah banga hi thu ngaihsut zia pen teleological ethics zong kici, consequentialist, consequentialism zong kici, utilitarianism zong kici, results zong kici lalina a yang ei mipi tel dinga bel results zang ziauziau hangin tua laka a zat khat uh technical term khat pen teleological cina den a ci mah bang kungmui, kungmui a nei cih lampang pan ahih cianga hih pen a mai thahatna khat hi bilbel ina hih tawh gen ding hi lehang a kungmui ena tua a kungmui tun nadinga tunia sep ding bel thupi ahi ve. A Christian vai zong gen bilbel lehang vantung gam i mitsuan tak cia tua vantung gam lim le mel pen i pianthakna tungtawn a Lai Siangtho hong hilhna tawh tua vantung gam lim a dinga leitungah ei kipuahpuah kizemzem kizemzem a ready dinga tua mitsuan a pai hi cianga tua dan mah tua kungmui zuat nadinga i tate petpah nadinga pen tu tawma i tuah bel lian kha mante hiang tua kungmui telos a kungmui ahih kei leh a ngimna i neih a om leh tua lai mun tun nading pen tuni a thasan ding bel a thasan huai lua hi cih hi lo dia tuni a i ngaihsutna tu maw teleological ethics purpose le goal om ahih cianga tua ahih mana i thugen nang hi nong genna tawh bel a kisai ding a kizom ding hiam bel thei lo ina a diakdiak hih dana khat le nih tawh kihona i kei thusinna hong ka piakna ah Zomite in i gen pen i tate mailam dinga pianna gam le lei kinusia ina kizin khia ci napi hangina i masakte lakah i tate mailam ding i masak penpen lakah pha lo mawk hi. I tate mailam ding cia i paulap bek hi na hiang i kin le thupi sak a lina a ngana khawng bek a hi zo pan hi. Tua khat tua nong gen takte ka lungdam ina tua lo kong kigin sim khat ka lunghimawh khat pen tulaitaka Facebook ah ong kah khat ina Zogama beng lo neihna vai maw en bel Zo lo Zo lo ci ve hang ina tua vai tawh kisai tu suna khat ong kah ina tua pen ong kiging tua pen ka lungsim sungah om dih dina tua a pen sum ngah nading sum neih nading hauh nading ahih nak leh hih pen phamawh lo hi a ci dan hi ve maw? A hiang phamawh hi ei. Deihtakin ah hih consequence result a ngahzah thu ngaihsutna teng deihtak tua lamah a ding tua mah thupi a sa tua teng kinialna kam kituhna thu kituhna neisak leng a ngahzah thupi hi a ngahzah mah thupi hi a cih uh hang hih lai hih dan vaite leuleu pen diksa um tuan lo leuleu kai ve. A ngahzah a tam mahmah mate a ngahzah lian mahmah ta leh hoihsa bel um tuan lo. Debate bawl leu maw debate bang bawlsak leng consequentialist te a ngahzah debate bawlsak leng hoihsa tuan lo ding. Ei mite i ngaihsutna khat veve a ngahzah kingaihsun luai cianga mawhna zong kimu luai tam ka cihna khat gentehna banga hih khamtheih guihtheih a semte en huai kei lua e. Amau khang le a tu a ta khang uh en huai kei lua cih tawh kihehnem pongin a taktak amau tu le ta khang lel pen a sawm a sawm nih sim khawng bekin a tua khamtheih guihtheih tawh a suksiat uh mi tam lua e maw? Tua a volume lampang kingaihsun loin amau i suksiat kha amau hanga mi tampi tak kisusia cih tua a volume lampang ngaihsun loin ah a sempa i innkuan le a tu a ta tengin ah en huai kei lua e cin tua lampang ki-en kha zaw bilbel ahih cianga a tak tua lampang i et sang amau hanga mi tampi tak a volume tampi tak kisia cih pen suphuai zaw le na zaw hi cih tua lampangah i ngaihsutna pen tua a cingpa sumbawlpa khamtheih guihtheih sempa le innkuan sang amau i sepna bawlna hanga mi a tu a za tampi tak in ah ama i sepkhiatna hanga a sukkhakna tua lampang kingaihsun bilbel le ei hi bel amau innkuan bek a sumbawlpa tawh kisai kei ei, minam vai hi ei, ei kei le gam vai hi ei, mipi vai hi ei cih lampang kihei thei bilbel le cih khat ka lungsim sung tu sun tapa hi mai cianga ong kiging dih ding ei na thungaihna hi tuni i thawk tawh bel zong kizom thei zong kizom lo thei kha hin cin a result i tuat veve le a bawlpa i innkuan le tu le ta le a khang bek pen tawm lua e maw bilbel ah amau hanga a sukkhak a volume pen a tul a thena pha i ciat a tua lampang kituat zaw in la suphuai na lo zaw hi. I minam bup i gam bup mi tampi sum lua hi ci lampangin mu thei kik bilbel leng hi pen i vai i vaipuak khat hi vaw, vaikin khat hi vaw, ci-a kibel hei thei ding hi vaw cih khat tu sun, tua lampang ngaihsun khat hi dih kai cianga, ahi tegel zong kizom veve kha inteh ci hong kiging, hong sung pong kai ta ve leh. Lungdam ei. Nong kigin thu hoih ei tua example. Tua a hoih peuhmah hi. Tua i thugen tawh zong kituak mahmah ei maw. Bang hang hiam cih leh i ngahzah ding en pakin ah, i ngahzah lak pana a lang bek en e. Ei ngahzah bek ki-en in zavom i cinna hangin ah a cingten sum ngah ma nei. Ahi zongin ah a result tuaktuak ah tua a sum ngah bek hi loin a result dang na om lai e. A impact. Mi tampi tak na na sukha, pawlkhatten a nuntakna nangawn na pailawh maw. In tua munah a result en veve i hih takteh i etna pen balancing in ah en in ah, hih ken sum ka ngah zenzen hang mi ta mi nau khat i siatlawhna, ahih kei leh kei i ka sanggampa ka sanggamnu ka tanaute i siatlawhna, ka Khristianpih khat i siatlawhna pen a result a man mah hiam cih maw. Hih a result zui in a en le hang zong ngaihsut huai peuhmah thu khat hi mah ei. In tua i takte hih gentehna nong kigin pen tuni a i gen ding thulu tawh kilimtuak mahmah. Tua bek tham lo in ah i gam sungah mipite i kumpi nasemte zongin, zum nasemte zongin, nek le tak zong, zizuak nengnengte i nuntakna pen supthuaksak ngam dingin, ahi zonga amau pisatna pen en va theihpih khal lo e. Zumkahte kah nawn lo ding, sangkahte sangkah nawn lo ding cih khat i gen takteh, ahih kei leh i suk takteh, amau i result pen bel i ngimna pen a tuam khat hi in ah tun sawm. Ahi zongah a result a thih khak a impact pen naupang khat pen a khantawna tan 10 a ong ngei lo ding, lai a sim thei ngei lo ding, ahih kei leh kumpi nasem khat a kivak liailiai pen cimawh dong tuak hen a ci tawh hong kibang dinmun ah hong tuak in om thei in maw. In tua i takteh a result zui a i etna munah ei i ngah ding bek a result en lo in ah a piakhiate i ngah ding, ahih kei leh a piakhiate i piakkhiatna result zong etsak in ah tua in ah a kituak hiam cih khensat huai mahmah in tu laitaka i gama i tuahkhak bang hong kituak peuhmah ei. In tua ahih manin ah thu hoih hi. In ngaihsut huai hi. Hih pen i Khristian nuntak zia tawh, ahih kei leh i Khristian viewpoint panin zong a ngahzah en hi lehang a kikaih ding hiam maw, a kikaih kei leh koi cih ding hi hiam cih a diakin Zomi Khristiante bang a result a a en pawl hi in ah kei bangin mu ing maw. Bang hang hiam cih leh Sia Go Van hong gen cih lam hong genna tungtawn in ah thupiak sawmte ahi zongin ah Lai Siangtho sunga thupiak, Topa Jesu huna thupiak nih, nampi nihte a huam kima hong gennate ahi zongin ah tuate sangin ah kei vantung gam ka ngah khit nak leh lam khat pan cih leh hotkhiat ka hih nungsang, hotkhiat hi khinta ka hih takte kei a dingin ah ci a result a kileng ta e. Tua ahih manin ah ei a result a en Khristian Zomite in ah i gam sunga tu laitak dinmun a i tuahkhak thute ah zong i sep i bawlnate ah a result in ah ei a dingin bang hong pia a, i vanzat mite a dingin ah bang a result pia hiam cih khinkhai huai kik kha mahmah ding hi ci-in ah kei bangin ngaihsun ing in ah hi a, tuni a i thugen a result tungtawn a thukhinkhaina i nget tungtawn in ah i Zogam dinmun pen khatvei khinkhai kik in ah a result ei a dingah a hoih hang mi a dingah a hoih kei leh tua pen siatna om veve hi cih i muh theih ding cih tua khat maw. In tua teng in ah ken hong behlap ning in. Lungdam ei, Sia Suanpi. Thukhupna gen leng den a thupaipi pen in ah a met i ngah ding bang, ahih kei leh koi lai tun ding, tua i sawm bang, i ngah ding bang cih tua nakpi taka tua lampang i lang i gen mah banga i gentehnate teng khempeuh tawh khup ding hi lehang a ngahzah thupi sa a, a diakdiakin ah hih politics lam tua Tuate lawmaker lamte khawng bang in zong hi le hi mah zong a kizangpi pen. Tuate dena i cih mah banga, na cih mah bang Zomi Christian te in zong hih pen thupi i sak le i zatpi pen hi na. Ahi hang dena i gentehna teng khempeuh tawh i gawm takteh a ngahzah thupi a sa khat leh, ahih kei leh a ngah, i ngah ding a met ding bang hiam ci-a a bulphu a, tua tawh a ta Zomi khatpeuh i hih khak zenzen leh zong, tua a ngahzah i ngah nadinga i totna lampi ahih kei leh i sep dan tua zong et kul ding. I totna lampi ngah bel ngah mah ve ni aw, ahi hang i sep dan, i tot dan, i kalsuan dan pen a lampi bang hiam cih en kaka, tua tegel mah hileh deih hang mate ei sungah, ei community sungah. Dena zong gentehna tampi tak gen hangin tua teng khup i khup takteh a nih man tonkhawm hen la. Hih a ngahzah bulphuhte sungah pawlkhat in bangbang ahi zongin a rules, consequentialist a cih mah bangah, tua laimun, tua zing sungah tua lampi a tawn, tua laimun i hih ding, tua bel ngaihsut huai mahmah ding. Tua hileh i kumpite in bang sem, a sep khempeuh zong dik maw dik lo cih zong mu thei ding e. A ngahzah bek i et takteh i kumpite ahi zong, takteh i pawlpi upa makaite ahi zong, i minam makaite ahi zong, a sepna tua tawh a nih a, bang lampi tot sawm ua le, bang lampi tawna sem ua le cih tawh enkhawm thei lehang, kilek kim pen le dik pen le deihhuai pen ding hi cih tawh i thu khum hangin ah, mai kal kik suak ve maw, tu zawh kal nihte i kimuh ding takteh, a nihna thulam tawn ci ding maw, tua principle i cih tua i gen takteh a kicing zawn gen toto ni. Nakpi tak lungdam ei. Ngai ve, lungdam hang e. Kuamah peuh Sia Go Van tawh thu kikupna a hong en, a hong ngai le mailam a hong en lai ding khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung cih tua hih thu kikupnate pen tuni-in a Facebook a ki-live in ah, a sawt lo in ah YouTube channel ah zong hong ki-upload kik ding hi cih tua hong zasak kik nuam ing ei. Lungdam ei le.